เริ่มที่คำเตือนเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่3ดีไหมฮะดีฮะก็จะได้มีความตื่นตระหนกบ้างขึ้นเล็กน้อยนะครับตูซี่กาบอดนะครับนี่เป็นตูซี่กาบอดซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนประชาชนพรรคเดโมแครตนะครับเธอทิ้งพรรคเดโมแครตแล้วเธอก็ประกาศอย่างใหญ่โตว่าจริงๆแล้วเหตุผลหลักซึ่งเธอทิ้งพรรคเดโมแครตในสหรัฐเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยพรรคเดโมแครตในสหรัฐนั้นถูกนำโดยชนชั้นนำของพรรคซึ่งเป็นกลุ่มซึ่งต้องการที่จะตอบสนองความต้องการในการผลิตอาวุธเพื่อเอาไปขายเพื่อป้อนเข้าสู่สถานการณ์การสู้รบซึ่งในวันหนึ่งอาจจะเป็นสถานการณ์การสู้รบซึ่งยกระดับขึ้นไปเป็นสงครามนิวเคลียร์สงครามโลกครั้งที่3นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่เธอให้ในการทิ้งพรรคเดโมแครตของสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ฟังจากปากของเธออีกครั้งอันนี้เป็นช่วงซึ่งเธอไปออกอากาศรายการที่เธอให้สัมภาษณ์แล้วก็เป็นรายการสัมภาษณ์อันดับที่1นะฮะอันดับที่1นะฮะคนติดตามมากที่สุดในสหรัฐอเมริกานะฮะไม่ได้เป็นสื่อกระแสหลักแต่ว่าใน Spotify นะครับไม่มีคนอื่นคนใดซึ่งเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากไปกว่าโจโรแกนในยุคนี้สมัยนี้แล้วลองฟังที่เธอให้สัมภาษณ์ในโจโรแกน Stepping up, speaking out, making sure that our voices are heard, taking action to say no, absolutely not. Our leaders need to look out for our lives, our futures, our country, this planet, and negotiate an end to this war and prevent destruction of this planet, a nuclear holocaust. There's also these very simplistic narratives that are going out now. Like, you have to support Ukraine, put a Ukraine flag in your Twitter bio, and I see so many people doing that. And then Russia invaded Ukraine, so supporting Ukraine is important, so we should send money to Ukraine. And that's it. Yep. And don't ask questions. Right. Don't ask how that money's being spent. Right. Don't question the corruption that everybody knows exists in Ukraine. Don't question where those weapons are going. Don't question, what the actual real life ramifications are to our national security as a country, to our future, given a nuclear war is on the line. What to speak of the direct economic implications we are already feeling with, gas prices hiking in many places in the country, increased inflation, supply shortages, food shortages, the UN's food guy, I can't remember his official title, but he's already sounded a warning saying that this war is causing an unprecedented threat of global starvation. So the ramifications of this, people are just like, okay, go to war and here's more guns and here's more weapons. And instead of actually being leaders and advocating for peace and a negotiated resolution where, yes, Ukraine's going to have to give up something. Russia's going to have to give up something. That's literally what happens when you negotiate an end to a war. You can look throughout history. Nobody walks away completely happy. But that's what needs to happen for the sake of humanity at this point. And our leaders are failing to do so. And so we're at a point where the future is in our hands. And what are we willing to do? I'm going to ask you a difficult question. What do you think is going to happen? If we continue down this path that we have seen, where we have seen this war continue to escalate since the invasion happened, we will end up in World War III and a nuclear holocaust. If nothing else changes and we continue down this path, this is where that path leads. And it's not some far-flung possibility. They're talking about this now. It's very difficult for people to live in a world without nuclear war, to live in a world where you get up, your alarm clock goes off, you go to work, you drive the same way every day, to imagine the eradication of all civility, of all the things, all of our structure in terms of all of our just everything from all of our civil liberties to all of our roads and utilities being gone, everything eradicated
almost instantaneously. Yes. And living in a lawless, structureless society where people are scrambling for food and dying of radiation poisoning if you're lucky. If you're lucky. Because those are the lucky ones Who survive. who survive. Exactly. And how long that radiation contamination Hundreds lasts. of thousands of years. It's an impossible scenario for people to put it in. The radiation will last as long as Homo sapiens have existed, Yeah. which is wild. Yeah. นะเพราะฉะนั้นเอาความเป็นจริงณเวลานี้มันไม่ใช่แค่เธอพูดเรื่องนี้เพราะเธอรู้ว่าคนอเมริกันจำนวนมากเนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยปล่อยให้สหรัฐอเมริกานั้นส่งอาวุธเข้าไปสนับสนุนฝ่ายเซเลนสกี้ฝ่ายยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย entanglement นี้เนี่ยการที่สหรัฐอเมริกามีการเข้ามามีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องในการสนับสนุนทั้งเงินทองทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งระบบป้องกันขีปนาวุธเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์ซึ่งถูกยกระดับแล้วทางฝั่งรัสเซียก็จะตอบโต้ในแบบที่มีผลมาถึงแผ่นดินของสหรัฐนะฮะและเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยตูซี่ก็บอกแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้กับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่อย่างนี้ในการที่จะสนับสนุนรัฐบาลซึ่งปูพรมแดงไปสู่สงครามโลกครั้งที่3สงครามนิวเคลียร์เนี่ยเขาจะไม่ยอมให้ประเทศของเขามาเผชิญกับความเสี่ยงในลักษณะนี้